Agoo, Odei abi, miiba nyɛdɛŋ omanye. Fɛɛ sɛɛ, bɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ jogbaŋŋ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ jogbaŋŋ lɛ, no pɛ wɔtaoɔ. Kɛ nyɛbaana mi yɛ biɛ nɛɛ, miwie kɛjɛ Ga Ekomefeemɔ TV nɔ. Ni nɔ ko miiya nɔ, nɔ ko miiya nɔ. Kɛ onuko he, miitao majie video ko shila ko atsɔɔ bo, ni okwɛ nii ni yaa nɔ. Ebɛ, eya migbele akɛ Gamɛi, mɔ fɛɛ mɔ baate shi baawie nɔ ko kɛshi Gamɛi. Ni Gamɛi, wɔfee wɔhe tamɔ akɛ wɔbu, wɔtsɔmɔ taflatsɛ. Wɔyoo ni wɔ, ebu wɔlɔ nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ baate shi, ekɛ wɔ baawie kpɛŋkpɛŋ. Wɔkwɛmɔ video lɛ, kɛ okwɛ video lɛ ta, mawie nɔ ko yɛ video lɛ, onu mishishi. Me Diana Asamoah, mɛboa wo. Mɛma Awurade afa me mu aboa wo. Na woba abɛyɛ deɛ yɛn yɛayɛ no akyɛn so. Na woahu sɛ Awurade, woahunu Awurade tumi ɛne abosom tumi. Na menim sɛ Awurade bɛfa wo so ama Nkran ha. Ɛbɛduru mmerɛ bi, Hɔmɔwɔ no koraa yɛnyɛ bio. Sɛ wotumi gyina yie a, ɛnneɛ wɔtaa deɛ maa me. Wobɛfa no kwa. Sɛdeɛ mete baabi a maa mɛka wɔ aka ase mayi agu mprɛnnan no. Ɛnneɛ nkurɔfoɔ bɛkeka bi akyerɛ wo. Ba, ɛba saa. Yeah, video bɔ ko eta. Yeah, oblayoo ni nyɛna lɛ ni ewieɔ, atsɛɔ lɛ Diana Asamoah, gospel musician. Lɛ hu gbɔyoo yɛ wɔmaŋ nɔ. Ŋmɛnɛ, be ko ni wɔ, yoo ko ni etsɔ yɛ Agradaa, ni etswa mɔ jo, ni ebaakɔ shika aba, shi ebaafee shika gali abo, ni ona shika babaoo, ni ebaawo shika yɛ odɛŋ, ni ebaafee fake nɔ ko nɔ ko nɔ ko, obaa shika, obaana obaawo shika, ebaamɔ bo ni ayi bo, abaamɔ bo ni ayi bo kɛ nibii. Ŋmɛnɛ ni mɔ kɛ etsake lɛ, Diana Asamoah nɛɛ ta shi, ewie akɛ, Nyɔŋmɔ baatsu lɛ nɔ. Ni eba ni Agradaa, abaakpa Hɔmɔwɔ ni afeɔ, Ga kusum ni afeɔ. Jeee wɔŋ, Ga kusum Hɔmɔwɔ, jeee wɔŋjamɔ ni. Ga kusum ni afeɔ yɛ Ga Mashie aloo Ga shikpɔŋ nɔ. Ebaatsɔ nakai Agradaa lɛ, ani Nyɔŋmɔ baatsu lɛ nɔ. Ni eba ni Agradaa, Nyɔŋmɔ baatsu Agradaa lɛ nɔ ni akɛkpa, Gamɛi akpa Hɔmɔwɔ yeli. Mɛni jɛmɔ nɛ? Gamɛi, nyɛhaa wɔka, enɛ lɛ nyɛhaa wɔkafea diŋŋ yɛ. Onu mishishi, nyɛhaa wɔkafea diŋŋ yɛ, ejaakɛ yɛŋgbele. Obaajɔɔ maŋ nɔ, obaata mɔ ko maŋ nɔ, owie akɛ you are Christianity, or because of Christianity, mɔ ko kusum ni efeɔ, bɛ nakai mɔ ebaakpa, bɛ nakai nɛɛ sika sika bua tsiri kɛ, nakai sika sika kusum ji nyɛfeɔ yɛ maŋ nɔ. Mɔ ko yata shi ewie akɛ nyɛbaa, abaakpa feemɔ. Kɛ mite shi, Christianity is cheap. Ona ni wɔbe tɛŋŋ kɛ taflatsɛ. Eshwaa lɛ, ni ta jɛ ni efeɔ eshwaa lɛ. Eleee ni ŋmaa, eleee nɔ ko nɔ ko. Eyako skul po lɛ, tsɛ eyako eko dã. Ŋmɛnɛ, mate shi baa follow lɛ. Wɔnyɛmimɛi Gamɛi nɔ, wɔna amɛnyiɛ sɛɛ, amɛkɛ lala toi. Ni taflatsɛ lɛ lɛ ntsɛ, nɔ ko nɔ ko yaa, eleee nɔ ko nɔ ko. Ajɛ yoomo ni, shi kɛ okwɛ mɔ ni ta shi lɛ nɛɛ yoo ni. Kɛ okwɛ mɛni nɛɛ, taflatsɛ, taflatsɛ, taflatsɛ. Gamɛi wɔ, Ganyi wɔjɛ yei. Shi kɛ ona akɛ obaajɛ bo yoo lɛ, bɛ esa ni bo committee nɔ obaajɛ bo. Kwɛmɔ mɔ ni ka shi nɛɛ kɛ mɛni yoo ni. Yoo kɛ ehiɛ tɛ nɛɛ mɛni yoo ni. Mɛni yoo ni. Kwɛmɔ yoo kɛ ehiɛ, ni ekɛɛ, because of lɛ, ana kpa Ga Hɔmɔwɔ yeli. Charlie, Ga maŋtsɛmɛi nyɛtea shi. Beni akɛ wɔ shi la shi, eyi, nyɛtea shi, Ga maŋtsɛmɛi, nyɛtea shi. Nyɛkɛ mla fɔ maŋ nɔ, mla ni tsuɔ nii bianɛ, nyɛkɛ mla krokomɛi abafɔ shi, afee mla. Kɛ owie kɛshi Ganyo ko, odo baji onaa. Amɔ bo, kɛ bata shi ni oji onaa. A set example yɛ mɛi komɛi ahe. Ni ana akɛ Gamɛi jeee nakai wɔyɔɔ jɔ. Kɛ wɔyɛ musuŋ tsɔ, etsɔɔ akɛ wɔlolo yi. Onu shishi. Fɛɛ sɛɛ sɔŋŋ wɔwie pii, mikɛ nyɛ baawa biɛ nɛɛ. Odei abi, kɛ nyɛyɛ nɔ ko wiemɔ yɛ video lɛ, nyɛwiea. Nyɛ share video lɛ, mɔ ni ekwɛko lɛ hu, ekɛ tag mɔ ko ni ekwɛko. Onu shishi. Miida nyɛ shi waa, Charlie. Nyɛajɔɔ fɛɛ.